Lagi ya. Tadinyo bonceng den, nyo bana manelpon. Iyo. Ang mantap, mantap, mantap mangojek tu den. Ah, beda karisiak jo karimun, Der. Ah, karisiak pamukui lapek kan, karimun bawa gokar kan. Ah. Takuak-kuak kiro. Lah biaso macam apo? Danga lagu takuak-kuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rencana mamanggang ikan. Lokasi masih belum tahu, tapi sekarang lagi persiapan. Persiapan untuk buka malam, manggang ikan. Si Bibi, ado si Turis, ado untuk bumbu. Ko dikarajoan dulu, beko kalau lah siap, Pak cari lokasi, mungkin di ngarai atau di ma. Terus bakar ikan. Model ko lah persen Uni ya. Alah Uni cari pitih siang, dari pagi sampai siang Uni, sampai sore Uni cari pitih. Lah sore Uni ya, marameh asam lo untuak ikan lah ya. Bi, sia catering ma biaso namo, Pak? Tak. Daerah Miin. Yo, ari palaja tu, ari palaja. Muncul lado dah, Wak. Putiak ni masuak lado di sampah no. Ini cabe. Cabe. Cabe apo lado ni? Cabe. Kalau lado tu merica. Tu di mana, Ri? Dicuci, Ri? Ini dicuci. Dibersihin dulu. Udah bersih. Wah, masuk sikit lah ikan dah. Ya. Wah, mak, kita bakal tadi jam murah. Hah? Selang. Jadi, kalau 1 kilo cabe, kalau mau enak, jadi bawangnyo 3 on. Tapi rasio. Oh, rasio ya. Ndak, ini rasionyo bumbu saketek. Oh, ado bumbu saketek tu. Iko salah ko ndak? Ah, ini bawang ini, Pan. Oh, bawang. Ini bawangnyo dikupas dulu, dibersihin, dicuci. Itu sama tomat. Jadi, ada lada. Bukan lada. Lada, bukan lada. Cabe, cabe. Ada cabe, bawang, tomat. Tomat dan sedikit garam. Sedikit garam. Tanpa bawang putih. Tanpa bawang putih. Kira-kira proses bikin bumbu ni berapa lama, Pak Arif? Oh, kalau buat ikan 5 kilo, paling setengah jam. Oh, setengah jam. Itu masih kadang-kadang je lah tu. Boleh kan? Ayo aja deh, ya. Kadang ada nah. Mulai panik. Lu masih payu pulang tu? Ndak, eko. Ah, ya, dah, salah, salah. Ini malah kita dah ikut motor. Ah, ada karatnya juga. Kan ada asam. Dah, soal tadi mau memanggang. Banyak macam. Yang kole deng kasa banyak tu ikan deh. Ini bikin bakarnyo kan pakai itu tu, dioles-oles mah. Voy a cantar esta canción con mucho cariño. Sendoknya pun keren nih. Jan bahasa Indonesia lah. Hah? Payah deh nyo. Kita budayakan Indonesia. Mah, macam mana tak? Aduh. Sekalian, sekalian. Kok Samsu ke? Samsu ada tadi. Tak, aku ada ya tu banyak. Ya, rokok. Lah, lah dibeli sekali. Kucing ya, kucing bali nasi putiah ya. Tuh, kan kawan yang punya telepon kawannya. Weh, ada mungkin nasi putiah. Tolonglah masak. Indak, saya ada muat. Ah, ari ko ko tek ah. Oh, awak Acara ini disponsori oleh SMS. Ya, makan ikan. Dek ulang tahun kamanakannyo si Faris, si Aris kan. Kamanakannyo ulang tahun, jadi awak ulang tahun. Pinyo buyan ko. Ikan lauik. Ikannyo lah saminggu ko di apo es. Ikan lamo ko. Ado ko, ko. Ko ikan garing. Eh, ikan garing. Ikan. Tapi lah saminggu cek si Bibi tadi lah lamo. Kalau ikan lamo, merah mato no, tanggang no. Ko mato no rancak jo baru. Bisa cieknyo. Segar. Tu, baru bali ikan ko. Ikan dipancing marah. Jadi, dapat kan anggaran 4 kilo. Iya. Kok tahu di Muara pancing cuma 4 kilo? Yang ditimbang. Di mana kamu timbang? Timbang sana ada. Ada TPI sana. Timbang pokat ada. Ah, iya, timbang pokat. Ikan ada, ikan namanya Kiu, kiu. Ikan kakap. Ini ikan kakap sama baledang ada. Oh, macam-macam ikannya ni. Gubalo tidak ada, sisiak tidak ada. Ini bumbunya ni ya. Ah, ini etek ni juga bikin ni. Ini bumbu. Ah, sama cabenya ni ya. Ni cap sambal lado matah. Sambal lado matah. Lado tanak. Ndak matah ko. Ni nasi, nasi putih. Sponsor by Vicky. Ah, Vicky, nicah. Beli nicah. Oh, prosesnya TA. Tadi lah emosinyo ya. Turis tadi yang lamo tibo lah emosi dah. Eh, iko ndak ka jadi ko tu. Batal. Iko ndak ka jadi ka acara ko tu. Iko batal acara. Iko batal acara. Ka manganyi lo baca. Manganyi letek tadi. Rapian saya sepeda tu, bro. Majalah ya, Riz. Hah? Ndak kasih turis bibi. Kasih bibi. Kontribusinyo nak tu dari empat tu. Lain. Pajak ko kan memang nampak. Baru kan ada. Baru orang kena cari ya. Apa, Bre? Sendok ko bisa tu, bisa mangaji tu. Sendok, iya. Wow. Weh, tak balik. Wow. Yang mana nak? Bumi tanah ya, bro. Manyenteran dang Ria. Mulai-mulai bau-bau apo ya, taplau ya. Bau ya. Ada racian-racian tu. Tim pembakar ikan, lokasi di Ngarai. Susah dikipeh, susah dikipeh. Nando guno dikipeh, nando susah. Turun tangan le. Ndak ado guno dikipeh, ndak ado, nando susah. Iko download, download tu ku. Tak ada download. Betul lah tu lah. Tinggal payah download, download. Lagi ada download siko ko. Tadi lah. Berang, berang. Tinggal payah download. Iyo, jawab. Kini awak di ma namonyo ko, Bi? Ngarai Taruko. Yo, ndak, Siap Taruko. Ah, Taruang. Taruang. Siap Taruko sekitar 100 meter dari Taruko. Tu tampeknyo rancak, ado camping groundnyo yang paling rancak cek si Bibi situ tu, luas camping groundnyo. Kini awak maadoan baka ikan, idenyo si Bibi, di Iwan jo TA, terus yang lain setuju, langsung berangkat. Ide hari Jumat, langsung hari Sabtu kejadian kini kan. Dibantu oleh si Paris, yang masak-masak itu si Paris. Tadi di tampek Sinar Baut masaknyo, kini kami lah sampai sekitar jam 9. Untuangnyo si Lapek ndak bisa main game gara-gara sinyal ndak ado. Nah, itulah keuntungan. Keren, keren, keren. Mantap ya? Keren ya? Anderta nih, Anderta. Tunggu pulang sama Anderta Makomo ya. Andar, jujur saja, aku bakar ikan. Hah? Ah, beda karisiak jo karimun, Der. Hah? Karisiak pamukui lapek kan? Karimun, bawa gokar kan? Ah. Nah, itu baru tiru tu ka Sinar Baut. Lah tatanyo lo nyo a karajo coba, Rik. Balian liak, balian liak. Nah, itu lah, tuangkan lah. Lambek, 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 lambek. Santiang taruih. Ngeri bana perjuangan ni kamari teh, sagalo ayat den baco. Kaden mikian pulang lo iko leh ko. Pulang kan samo-samo yo. Makan di siko deh, ah. Kalau masak kan restoran kan lo. Nah, siko lah. Tu kamari pasal tu. Kayo kan samo-samo jo nan kawan-kawannyo. Nah. Ajar. Nah. Yo, sahabat. Weh, jo mah udah, ah. Hah? Tes dulu. Ini beli ah. Steak lain lah. Ya, ya. Celereng. Dah, kau kayo tadi tu. Terus sampai situ. Ndak muek dah. Hah? Ndak muek. Muek. Kalau nangguang kecil ke. Kena bakar. Pendek lah panek ah, tambah-tambah. Dulu ko vlogger ko, vlogger sebelah. Tibo, yo, yo, yo. Alhamdulillah, kan. Yo, lawan raso takut gitu, yo. Insya Allah dengan berbagai ayat, Rio sampai. Mantap, yo. Kuciang lah prediksinyo, kayo ndak ka tibo, yo, kato. Pasti ya, tibo, yo. Yang labiah takuikan kayo ko, yo. Pasal di video ndak ado inyo. Wah, iyo. Iyo, itu batua. Itu yang dijamin. Itu yang lebih takut. Iyo, iyo. Kalau lebih takut itu ya. Motivasinyo itu. Kalau ndak tibo, ini gunjing. Iyo. Bau je lamak. Weh, kau yang monster-monster ya? Kau payah mangkuk malam yang, yang pas jam 2 malam. Payah naiknyo. Tok, balian deh, Tok. Balian deh, Tok. Balian. Sering traveling. Langsung bacakak di laut dia naik. Sosok ibunya belum malam-malam ya. Kiro wali lari tu. Jadi. Jadi-jadi gitu. Good ah. Kadang kau salah lah, jadi preman kematian. Tadi tu salah sabar je kau. Wah, tahan-tahan jo, An. Tahan-tahan jo. Kiro lu jangan preman. Nak kau berang nak terkontrol dah, Wak. Sakik. Ingin mangarik kau juo. Kenyang tadi mangarik kau juo. Ayam tadi, ayam tadi. Balik. Ikan nggak dia, dia preman ini. Galak nak ado. Pan. Pan, kami mangarah ni, Pan. Pan. Emang Pan ikan tadi? Manganyi ya. Manganyi. Dia tega. Dak, bumbunyo lah, bumbu liak. Dak tigo kali bumbu dah. Bumbu kariang lah ya. Pareman tu madai. Tahu lah. Dia lah buah. Ada dari siang persiapan tadi ya. Banyak dari pagi. Dari pagi ni, dari Sinar Baui. Lah takuik aku, urang tadi. Manganyi makan siang, paja tadi. Dia duduak manyisia, ya? Iyo, duduak manyisia surang tadi. Urang alun nyo balikan lai. Lalu samangaik bana dah. Iyo, awak salah tu. Paja aku bini salah. Baa kok ndak sakik ati di kau, Copan, yo? Dibaenyo lagu jambu tu kan. Tagalak si Lapek. Baa kok takana lagu tu kau tu, Ris? Ndak jo ngarati paja tu kan. Paja ndak peka dah. Takuik akuak kiro. Lah biaso macam apo? Jangan lagu tu akuak. Ah, di situ danga jambu tu. Ah, tu, di situ nyo danga lagu jambu tu. Slipknot didanga. Oh, Slipknot. Kena radiasi handphone tu lah besok. Ada HP. HP. iPhone 7 ah. iPhone 7 hari kalau 7T sebenarnya. Rasa lebih, rasa lagi lebih. Lampung tak. Pun tantu habis dah, Mak. Ya, ya, ikut lah dah. Cubo. Wah, oke. Limo, Bang. Aduh, ah, masih bekat tu. Dia nak berubah dulu, rasa ikan dulu. Dia nggak balanjo, ah. Aduh, mantap, ah. Ndak, siko sih, Dok. Oke. Kayo, kayo. Yo, kau ikut lah. Yo, itu sah. Waduh. Nah, kan, kan nasi putiah, ya. Buliah bapulang dulu, Riz? Ya. Mak, dulu nak. Full, full. Full tank. Yang tadi nang ado gudang tu tadi, kunci paruiknyo. Ya. Cuma kan, kalau balik karajo tu banyak je budak. Jan manggang-manggang leh. Ya, lain lah, eh. Ya, terima kasih, hasil langsung. Ang di situ duduak, liak. Tanang, ang di situ duduak, liak. Ya, biak tak manggang, ang di situ duduak. Dia sampai tapanik, dia dah panik. Dah lama dah makan dah, soalnya. Padahal dia ketambuah. Dia kami bisa pindah-pindah situ, iya. Padahal dia ketambuah tadi. Dah posisi dia rancak nah, juga. Pas sana. Lagi, ya? Tadinyo bonceng, Den. Tadinyo bini manelpon. Iya. Ang mantap mangojek tu, Den. Matilah telepon ang, Bang. Oi, lah kacau aku, ciak. Oh, jadi ang, ah. Oi. Oi. Komplain taruih. Ngopi ni kepanjangan dia. Dah pernah basyukur, ya? Pernah basyukur. Tadi mono yang salut, dia tanang. Iya, tu jelas. Inyo aman, inyo paling aman. Lebih pasti. Iya, fokus. Tapi inyo nak komplain ka urang tu. Inyo tanang sih. Tanang, tanang. Kepala dulu, no. Iya. Banyak lah dulu, ya. Salah saya dia. Dia kalau macam. Main.